Ti ner yɛn nɛy rɛn a gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec Nuɔɔrä min gɔaa. Wecda min bi te lua̱ŋ ɛn walɛ kɛnɛ run. Wec Nuɔɔrä min ci muɔ̱ɔ̱l kɛ dee mi yiɛth piny kɛ duɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rä ɣöö la dhim bɛ la̱r yɛn walɛ. Ɛn ɣöö ruac inan in ca dolɛ UN kä ca dolɛ tia̱a̱t ala Africa. Bia ŋa̱th in ɣöö ruac inan cäŋ ca ka̱m rothul. Kɛnɛ yiëë thuɔɔk kä Junub Sudan ci thok duëël Nuɔɔrä cɛ i̱ bi nhɔ. Kɛ ɣöö ruac inan in ca gɔ̱r ɛn ɣöö la dhim ba wec mi cɔal i̱ Junub Sudan mal ëë ci thuɔ̱k ba ka̱nthɛl lo̱ ba kumɛ mi ji̱ di̱t ba nyɔk kɛ mi kuany kɛ jɛ. Bi Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar ŋot kɛ kɛn nɛy tin kɔn in ba new government ba nyɔk mi kua kuany ɛ kɛn. Ɛ yɛ lät ɛmɛmɛ kä Pa̱a̱n Gak wec Kiir Wur. Guɛcä jɛ wudhiir inan in dee kuany duŋ cuɔ Kiir Wur wäät. Kiir Wur in nhɔw Janyaaŋ, nhɔw Cieŋ Kuac Bo̱o̱r. Kiir Wur in nhɔw Thiäŋ. Kiir Wur in ŋäcɛ ɛn ɣöö lak inan thok duëël lak. Ëë ca kuany kɛ parliament cip thi̱n wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Duŋɛ jɛn dee wät ɛ wur mi ca lɛ Salva Kiir kä derɛ bɛ jaak kä wudhiir a kɔn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ca kɔ bi nhɔ. Ma kuanyɛ Salva Kiir. Bä yɛ jiök wec gan wäär in gɔaa. Min ŋa̱ckɛ kɛn kä ca gaŋ. Ni dhɔr in ca lä pa yɔw yɔw wä mäni gul. Wec in gaŋkɛ kɛn ni wi̱i̱ Kiɛɛr dɔl wä mäni pa rial. Duŋ cu Salva Kiir mi cuɛ gɛ̈ɛ̈u baŋ cuɛ wät. Cuɛ jakä muapäth bi ta̱a̱ yio̱o̱t. Guɛcä jɛ gɛ̈ɛ̈u baŋ nhɔk thuk duël i̱ gan wäär diaal. Mëë ŋa̱c kɔ. Kä jɔk ɛmɛ riet wi̱i̱ gan wäär. Lakin mi ci Salva Kiir ɛ wät dee kɔ jiö run tëë kɔn. Tëë ci dee ji̱ piny muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱ra wer kɛ cu luny jɔw. Kɛ ɣöö corruption Salva Kiir ciɛ bi luäŋ ɛ ji̱n. Bä yɛ jiö Nuɔ̱ɔ̱r in gɔaa duŋ cu Salva Kiir. Guɛcä jɛ ɛn ɣöö duŋ cuɛ Gatluak Tha̱a̱ cuɛ wät. Kä ɣöö bɛ jakä wal ɛ Jɔŋley. Gatluak Tha̱a̱ nhɔw Moor, nhɔk Abal, nhɔw Dakä Diɔ̱ɔ̱k, nhɔw Ciëny Abiɛl, nhɔw wec Lɔkä mëë da̱a̱n ëë ca jakä thëëp thi̱n. Mëë la jiɛcɛ dhɔr in ca lä Wuröör. Wädɛ dhɔr in la ca lä Nyirɔl la luwɛ Lɔw ti cɔw ɛ dhiec däärɔ kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ jɛ gaat gua̱ni. Guɛcä jɛ dee ŋuɛ̈tni tin te Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Ci mɔ Nuɔ̱ɔ̱r in ba nyɔk kɛ mi da̱k kɛ piny. Ci mɔ Nuɔ̱ɔ̱r a ji̱ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r a i̱ ɣöö. Nuɔ̱ɔ̱r in kɛɛl in bi tekɛ lua̱ŋ wi̱i̱ Lɔkä. Dee Gatluak Tha̱a̱ ji̱ ɣöö. Ri̱cni ku tëë kɔn tëë ci kum kɔn bakɔ rɔ̱ lɛ go̱o̱r wäär. Mi te rɛy Nyabo̱o̱r jiööni ɛn jɛn ɛn in bi wec gaŋ kɛ ɣöö ji̱n ci la̱tdu la̱t. Bä yɛ jiö Nuɔ̱ɔ̱r in kɛɛl kä tëëkɛ lua̱ŋ. Duŋ cu Salva Kiir mi cuɛ gua̱ndan. Nä diw ga̱a̱y duŋ cuɛ wär kä cuɛ ka̱m wazaar bätärööl ëë tëëkɛ puɔ̱t kaaŋ. Guɛcä jɛ dee ciën läŋ ti ŋɔw ti nhɔakɛ wecdiɛn. Kä ŋa̱thkɛ ɣöö tëë ca la̱t ɛ wur mi ca lä diw ga̱a̱y näkä dhaman dhuɔɔr yian. Dee jiöön ɣöö mäthni ku tëë kɔn tëë cia lät kɛɛl yɛn ɛ kɛ mëë tëë jaak ŋuan. Mëë ci la̱t ci ta̱a̱ riɛk wec Nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ mäthälu kɛ duɔ̱ɔ̱p ma gɔaa. Corruption Salva Kiir ciɛ bi bɛ luäŋ ji̱n. Guɛcä jɛ ɛn ɣöö wi̱c yɛ nyaliɛɛk in gɔaa. Mëë da̱a̱n ëë cu wäär jiök go̱o̱l cuɛ lär kä Makalat kä England. Cäŋ ëë da̱a̱n ëë tääk ëë tuny Ŋundɛɛŋ. Guɛcä jɛ ɛn ɣöö duŋ ca gaat jiöök diaal jiöök ba wäär jiök go̱o̱l. Ba wäär bi Salva Kiir. Bɛ ka̱m gua̱a̱k wurɛ mi ca lä da̱k duɔ̱ɔ̱p bi ciö. Dee lar ɛ kɛn ɛn ɣöö ji̱n gua̱a̱th ëë da̱a̱n ëë ci la̱t. Yɛn ri̱cni ku diaal. Corruption wur mi ca lä Salva Kiir ciɛ bi bɛ luäŋ ji̱n. Ba go̱o̱r wur ɛ ciɛ mbɔɔp. Ba go̱o̱r wur ɛ ciɛ nyaliɛth ciɛ waŋ. Guɛcä jɛ dämandiɛn gua̱nlëndiɛn nä gua̱a̱ŋ Kiir. Bɛ wäl. Mi cä kɛ ka̱ŋ ma kanɛ mëë ca nöp ɛ ram mi ŋäc jɛn ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ waŋdɛ wä kum. Wi̱i̱ ya̱r a diw. Kä cuɛ na jiö. Ɛn ɣöö ka̱ŋ ma kanɛ lär kä diaal bikɛ lɔ la̱t. Ɣän ɛ Ka̱a̱ŋ Makanɛ. Ruacni kɛ Ciɛ Nyaliɛɛth. Ɛn ɣöö wec Nuäärä canɛ bi nyɔk loc gääyä. Tia̱a̱dɛ la Aprika mi ci rɔ jakä rɛl. Ci thok duëël Nuäärä cɛ kulɛ jakä muul. Ëë thi̱n ŋi̱th. Ëë cuɔ nööŋ lony näkä bäkɛl. Guɛcä jɛ ɛn a kɛr garaarɛ diɛn. Kɛ yio̱w ti ca ka̱m kɛ Salva Kiir. Ɛn ɣöö ladhim bi thok duëël Nuäärä bɛ thuɔ̱ɔ̱. Guɛcä jɛ ɛn ɣöö ca bi nyɔɔth now. Ɛ wec Buli kä Mayɔm. Bä yɛ jiök Salva Kiir. Guɛcä jɛ ɛn ɣöö duŋ cuɛ gua̱ndan in gɔaa. Mëë nhɔw wec Bentiɛw. Nä Malual wun Kuɔth. Mëë ci gaat nööp kɛ wec. Ɛn ɣöö wec ɛmɛ bakɔ thuɔ̱k kä bia lɔ duɔth thi̱n. Guɛcä jɛ duŋ ɛ jɛn dee kuanyɛ Salva Kiir. Ɛn ɣöö dee moc kɛ dhɔr in ca lä Bentiɛw mäthälu kä kumɛ min ji̱ di̱t. Dee gaat Bentiɛw diaal in tɔ̱ wutni ti nhɔakɛ wec. Dee jiök wut in di̱i̱t ci wutni dieth ci wec ba̱ny piny. Kɔn lua̱ŋkɔ rɔɔda ɛn ɣöö min ci duɔth ɛn täämɛ bakɔ lɔ la̱t ɛ kɔn. Bä yɛ jiök thok duëël Nuäärä. Nuäärä in kɛɛl in tekɛ buɔ̱m bia rɔɔdun liak. Bia jal kɛɛl. Bä yɛ jiök ɛn ɣöö ɛn walɛ. Bia ŋäth ɛn ɣöö nɛy diaal ɛn kɔn in ca rɔ mɛr kɛ ka̱a̱cni. Kɛn article da̱ŋ 14 ɛn kɔn tin ca lɛr kä United Nation. Kɛ ka̱a̱cni kɛn diaal. Bä yɛ jiök cäŋ ëëdan mëë mɛr kɛ kɔn. Ɛn ɣöö banɛ mal banɛ jɛ lɛp. Banɛ thäpä mi ji̱ di̱t banɛ lɛt. Ba bätärööl ba kɔn lɛp ni jɛ ɛn jɛn bäni na wäl. Cäŋ ëëdan tia̱a̱dɛ la Aprika lo̱wɛ ni ɣöö canɛ bätärööl canɛ gäk kä walay wetdɛ. Duŋ buth kɔn wut mɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö mi ci gaat gua̱a̱r ni ɛn teni la jiäk lɔcdɛ. Mi buth kɔn wut mɛ ŋäc jɛ ɛn ɣöö ɛn kɛ lät jɛ ji̱n. Cäŋ ëëdan. Bätärööl ëë canɛ gäk kä walay wetdɛ canɛ dee ka̱m tia̱a̱dɛ la Aprika kɛnɛ Salva Kiir. Ɣän a thok duëël Nuäärä. Bä yɛ jiök ɛn ɣöö mɛɛni cikɛ thuɔ̱k. Cikɛ mëë ci nyuɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t ɛn ɣöö ci cɛn cikɛ thuɔ̱k ci duɔth ni bet. Mi nakɛ ti jiaar kɔn. Nakɛ gaat kɔn. Bi wei mi ci mäc kɔ ci riath nhiali kɔ kɛ ɣöö bi gaat nä. Ɛŋu dee ni nyɔ liɛŋ ɛ nyɔ. Kä kɛ nɛy rin kɔn ɛn kithap inan gɔ̱rä Museveni. Ɣän ɛ guɛc jɛ ca bi liɛŋ ɛ thok duëël Nuäärä. Ci gaat Nuäärä diaal ti ŋot tekä kä ba ŋa̱c ɛn ɣöö ciöör mi ca lä Nuäär cɛ bi thuɔ̱k. Bia rɔ rial kä nɛy ni naath. Nɛy ni te lua̱ŋ. Nɛy ni te kɛ dhiɛɛl. Nɛy ti ŋa̱th kä jɛ kɛn ɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ba̱ny piny ɛ nɛy diaal. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n duŋ ca bäny piny. Wuriɛdan ëë lät sak lal Mɛrkɛm. Min ca la̱th yio̱o̱ni kɛ pek tekä gaat Mɛrkɛm amäni a jiaal ti bi ben kɛ kɔɔr runi ti kun dhieec. Thilɛ gɛt. Mi bi wur in ca lɛ George Washington bɛ wi̱cɛ bɛ wuc yio̱o̱ni. Bä yɛ jiök corruption Kiir. Banɛ wi̱c John Garang. Ba yä cäŋ jiök kɛ ni ɛn ja̱a̱ŋ. Tin te cië mani Kiir. Ɛn ɣöö ni däk dhɔrɛ. Ɛ ɣöö yɛn cia ram mi mëëdan ci go̱o̱r ɛ wei cia la̱th yio̱o̱ni gɔaa ni ɣöö ɛn ruac ëëdan ëë la̱t kɛ yɔ̱ŋ kɔŋä. Dhɔr in ca lä räŋ. Cäŋ ëëdan mëë cɛ yio̱w Junub cɛ kä la̱th piny kä cɛ rɔ moc kɛ mac. Kä cɛ John Garang jiö ci cök kä töl kä bikɛ nyɔɔn näk kɛ kɔaŋ ɣän bi kum. Ɛ ɣän ɛ jɛn ŋa̱th jɛ wut ëëdan ɛn ɣöö jɛn ɛ gat wei kä Junub. Ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn tëë diaal tëë lɛr kɛ kɛ ciöör John Garang thilɛ mɔ bi pa̱a̱th rɛydiɛn. Ɣän ɛ nɛy ri naath. Bia rɔɔdun rial kä ɛn ɣöö thilɛ ram mi bi kɔn nyɔɔk mi̱i̱t thilɛ ka̱c in banɛ nyɔɔk liɛŋ. Ɛ ɣän bi jiök wur in gɔaa. Dee dam in bum. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔr mi ca lä ga̱a̱ny liɛl cäŋ i̱ ɛn ɣöö bɛ tekä Kritho Nuäärä lät ɛ guut dɔɔŋ. Ni dee wɛ̈ɛ̈ŋ. Ɛn walɛ ci thok duëël Nuäärä ciɛ kap nhial. Ci la ɛn dee ëëdan ëë ŋa̱a̱thkɛ ɛ kɔaar duɔth. Cieŋ ëë jakä dhar wɛ̈ɛ̈ŋ kä Kɔrtum. Kɛnɛ wäthäri ni ja̱a̱ni ti cuɔp wä diɔ̱k. Ruac ëë cɛ wä la nhiamdiɛn ɛn jɛ ruac ëë la la̱r kɛ wäth. Cuɛ ciɛ mani kä ga̱a̱ny liɛl wä jiöö. Ɛn ɣöö Ruac dhɔaar in ca lä Ga̱a̱ny Liɛl cä yɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ lar nyuurä. Lɔ ɛ lɔ lat kɛ ruac inan la lat kɛ jɛ ɛ wutni. Ɛ ɣän ɛ cäŋ ëëdan. Cu Jagɛy kɛnɛ Nyuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛy tëë ŋa̱thkɛ rɔ ɛn ɣöö thilɛ wi̱r mi dee kɛ puɔ̱t. Kɔn ɣöö bi Liŋli̱th bi nyiëëny kɛ Nuäär. Tuɔɔk jɛ kä Jagɛy. Cäŋ ëëdan ɛ kɛ Gatwɛ̈ɛ̈ŋ ni jiɛɛn. Cuɔ mut dhɔaar in ca lä Ga̱a̱ny Liɛl cuɔ ri̱c. Ɛ ji̱ dhɔaar in ca lä Yurul. Guɛcä jɛ cäŋ ëë cuɔ ruacdɛ lat kä parliament ka wä nyɔk nyuur kä Ga̱a̱ny Liɛl. Lärä wäth. Lärä ram mi nhɔk thok duëëliɛn. Ɛn walɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci la dee mi bum. Ɛn ɣöö ci thakalɛ duk gɛ dämo nhiam tia̱a̱dɛ la Aprika. Ɛ ji̱n wur mi ŋäc ganun. Kä thok duëëlu mi ŋɔaa. Thok duëëlu ŋäc buɔ̱m guur dɔ̱ɔ̱ŋ bɛ ŋu kulɛ lɛl. Mi cɛ liɛŋ ɛn ɣöö ci dee, dee in bum, dee in ŋɔaa, dee in ŋäc ɛn ɣöö wei. Lärä gat wutä mi tekɛ kɛ wi̱i̱. Thilɛ lony mi ci ma daap nä ya. Ɛn täämɛ ci wec Nuɔɔrä cɛ ŋa̱c ci gaat Ki̱i̱rä ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ te wäth. Kɛ ɣöö ci la̱r päl nhiam tia̱a̱dɛ la Aprika. Kɛ ɣöö nyɔkɛ ciɛ mɔɔrɛ nyɔkɛ loc li̱th. Ɛn walɛ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ puɔ̱th mi ro̱ŋ. Ɛn in ca kuɛn ɛ gaat Nuɔɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi ga̱a̱c kɔŋ in nhɔk wec Nuɔɔrä. Mi nhɔk gat mi cuŋ kɛ wäär kɛ thok duëël mi cɔal i̱ Nuäär. Bi jiö dee tut ci mä gɔaa. Mä jɛn ila lɛr kɛ wäl. Kä cam jiëër in kɔn. Tin pa̱rkɛ ni Salva Kiir tet. Kä ci thuk duël ikiɛn diaal cikɛ da̱k. Te raan kɛ rundan 11 kɛ dhɔr ëë tɛr kɛ lapɛ piny thi̱n kɛ rɛɛ mä ni̱n. Kä ŋot kɛ jäl kɛ yic yic rɛy Jubɛ. Ɛn walɛ mi ci la wäth nhiamdiɛn. Guɛcä kɛn ɣöö ciöt in ba banykɛ ɛ wur mi cɔal ɛ Salva Kiir. Ciöt in cɔal ɛ Nuɔɔr weu. Ba bɛ kiit kɛ diit duel gɔ̱rä ɛ gaat kɔn. Ɛn ɣöö cäŋ ëëdan mëë nak kɛ thok duëël Nuɔɔrä, Nuɔɔr weu ka̱n ɛ ŋa? Nuɔɔr ëëdan ëë go̱o̱rä kuän ëë cu wecdiɛn päl. Cu näärɛ päl, cu gua̱n lendɛ päl. Cu dhɔriɛn kɛɛliw. Mëë ca daap thi̱n kä ca man kuɛn thi̱n kɛ ɣɔ̱k. Cuɛ päl kɛ jiaacdɛ. Ɛ riɛk mi cä kɛ ŋu kä ta̱a̱ riɛkdiɛn mi ba jiääk kɛn cäŋ kɛl. Ɣän ɛ wut Nuɔɔrä mi ŋɔaa. Ci thok duëëlu ci lɔcdä tɛɛth kɛ ji̱ gua̱thni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba i̱ puɔ̱th ni̱n ti la dhim bi mëë ca la̱t ɛ guut dɔɔŋ bi ɛ la̱t. Guut dɔɔŋ tɛɛr rɛy wäthärä ni tëë kɔn tëë lo̱k kɛ yio̱w ɛ kɛn kä Jubɛ. Ɛn walɛ mɛ ciɛ nyɔk nyuuth Nuɔɔri. Ɛn ɣöö wec Nuɔɔrä ca leny ɛ do̱lar. Wec Nuɔɔrä ca leny ɛ wi̱c Garaŋ. Wec Nuɔɔrä ca leny ɛ SPLM. Ɛ ɣän nɛy tin kɔn ti la̱r kɛn ɛ SPLM kä. Ci Kuoth ca̱a̱nä cɛ kɛ jakä ɣöö cɛ kɛ kuany nhiamdan. Ci ta̱a̱ riɛk wec Nuɔɔrä min banɛ luɔth kɔn diaal cɛ kɛ bi päl. Ɛ ɣän ji̱n ci lɔc thok duëëlu kɛɛliw cɛ tɛɛth. Kä wec mi na̱kɛ tujaar kɛ thi̱n. Wec mi na̱kɛ gaatkɛ bi jiec inan in ca kulɛ köö mäc wec. Bɛ iti palät wi̱i̱diɛn. Caap Junub tin kɔn. Ni cäŋ ëëdan ëë cakɔ Ugandin. Mi cakɔ kɛ näk kä Gut Makur cɔkɔ wee kɛ gaat Aprika. Ni wut ëëdan ëë buri dee kɛ cuath. Cɔkɔ kɛ jiö päl kɛ. Bikɛ bɛ cuath ram mi cuɔth kɛ kɛ gɔlɔth. Ɛ ɣän ɛ walɛ mi ci ja̱a̱ŋ. Ca wecdan ca gɔɔydɛ ëë kuanynɛ jɛ kɔn diaal ca löök kɛn. Ɛ ta̱a̱ riɛkdiɛn ɛ ni la̱rkɛ kä kɛ tɛ̈t. Kɛ ɣöö cieŋ ëë mëë muɔc kɛ wut mi ca lä wä lony guɔ̱r ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣöö ca jiöön ɣöö tɛ̈t. Mäkda mi naan cɛ ŋot ɛ la mäk tɛ̈t. Ɛ politician kä ɛ general kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ leny ja̱a̱n ɣä kä Pɛriäk. Bi ka̱m gaat tɛ̈t bi duun ta̱man. Lakin ɛ tɛ̈t ɛ ŋäth ɛn ɣöö ɛn kingdomdiɛn bɛ thuɔ̱ɔ̱ te ri ji̱ Pangak. Köŋ ruac yɛ ca lat ɛ Ŋundɛŋ ɛn ɣöö ɣän bä tɛ̈t määr kɛ lap. A ŋa̱thkɛ kɛn ɛn ɣöö ni ca lat. Thilɛ ram mi bi ɛ päl wi̱i̱ Pa̱a̱n Gak. Ko̱n yɛn ila cɔal kɛ Cië Nyakoor. Ɛ Nyakoor ila ciöl kɛ kɛ ɛ Nyalaath. Ɛn wälɛ mɛ mi ci wä lony mi ca nyiman ca kuɛn ni ɛn dhɔr inan in te kui̱ yiër. Mi dee mi nan dee lɛt. Ɛ cië manni guiy jɛ ɣöö gaat nyiman ni ruun bikɛ te dhɔr in ca lä lak. Kɛ ni nan in ca lɛt. Bi gaat nyiman ɛn wut inan in ciɛ kuɛn min ci nyiman wä luɔny kuɛn cɛ bi jo̱o̱r rööl. Kɛnɛ nyiman wä luɔny ba kä lär kä i̱ ti pal kä Pa̱a̱n Gak ɛ lak. Kɛ ɣän ɛ guɛy jɛ wä luɔny cɛ dueer kɛ pek tëëkädɛ. A ŋäcɛ ɛn ɣöö kɔn thok duëël nuäärä bä kɔ luɔc a täälä. A ŋäcɛ ɛn ɣöö kɔn thok duëël nuäärä ɛ kɔn in tëë kap kɔ jɛ nhial. Bä kɔ luɔc piny. Bia rɔɔdun liac yɛn nɛy ni ŋɔw ɛn ɣöö wei. Go̱o̱rɛ cär kɔn kɔn diaal nuɔɔr in kɛɛl kä bum. Nhɔk ga̱a̱c kɔŋ nhɔk ɛ tëëkdun kɛnɛ gɔɔydun. Ɛn ɣöö banɛ man ni kɔn ti ŋɔw tin ca rɔ rial kä. Ɛn ɣöö ci gaatkiɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ba̱ny piny. Ɛ kɛ ɣöö la dhim thilɛ mɛ ba moc kä ilac. Bi cieŋ mi gɔaa rɛydiɛn mi ci go̱o̱rä kuäär kä Kiir. Go̱o̱rä ɣöö la dhim ba ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ muɔ̱ɔ̱l kɛ yiath piny wi̱i̱ nuäärä. Bɛ ja̱l wi̱i̱ni diaal tëë ŋa̱ckɛ ta̱a̱ riäŋ nuäärä. Bɛ kɔn jiee duɔ̱ɔ̱r. Nɛy tëë ca go̱o̱rä kuän kɔɔr Salva Kiir cikɛ thiathiin thok duëël nuäärä. Thilɛ mi te lɔɔcdiɛn kɛ wei. Bikɛ thuɔ̱k kɛɛl kɛ Kiir kä wei nuäärä ŋotdɛ bɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛɛl. Wi̱c cok rɔn.